Pathian hming thangṭhat in um sin ko seh. Amen. Tuni ah cun ti, kan zapi in choir sak vek a bang i ti, ngai nuam nasa i teke teke ti, seinalung a cuan me Pathian thangṭhat timi cu music khal um lo, kan kiangkap ah buainak tampi um khal le thinlung tak i biaknak timi cu himi a si. Curuangah hin ti, hmailam caan khalah hin ti, music tumtu kan nei emaw, nei lo emaw si caan khalah hin ti, beidong lo tein Pathian thangṭhat duhnak thinlung na sungah um photphot a si ahcun cumi hi awnmawi hmuahhmuah lak khalah hin a mawi bikmi na sung ihsin a rami awnmawi a si. Curuangah cumi cu vancungmi khal in an sakmi, tuukhal pawl hnen khalah an sakmi aw a si. Curuangah na thinlung i a rami awnmawi diktak hi i tuni ah hin kan langfiang ternak a si. Kha si ahcun kan zapi in ti Pathian thu thawn thazaang lak dingin ka run hrilmi bungcang cu Matthai a tumpi 1 a fate 18 ihsin 25 tiang a run si ding. Kan zapi in Pathian ṭihzah upatnak thawn kan run siar tlang hrih ding. Nuam tenten in kan siar ding. Jesuh Khrih suahkehnak cu hitin a si. A nu Mari cu Josef thawn an ham aw i an ṭhit awk hlanah Thlarau Thianghlim in fapa na nei ding ti a thei. A hamtu Josef cu a mi ṭha a si ruangah Mari kha mi hmaiah kiang umter a duh lo i a ham awknak cu a thup tein phehsan a tum. Cumi thu a ruah rero lai ah a mang ah Bawipa i vancungmi pakhat a hnenah a ra lang i, David tesin sin Josef, Mari hi na ṭhit dingah ṭih hlah, ziangahtile na vonmi hi Thlarau Thianghlim thawngin a si. Amah in fa a hring ding i a hming ah Jesuh tiah na sak pei. Ziangahtile an minung pawl kha a sungsualnak ihsin a run suak ding a si, tiah a ti. Bawipa in profet hnen i fala him pakhat in fa a vun ding i fapa a hring ding. A hming ah Emmanuel tiah an ko ding, tiah a rak sim ciami kimnak dingah hi bangtuk in thil a cang a si. Emmanuel ti cu Pathian kan hnenah um tinak a si. Josef cu a hung ṭhang i Bawipa i vancungmi i a fial vekin Mari cu a ṭhit. Asinain fapa a hring hlan tiang a ihpi lo. Fapa a hring i a hming ah Jesuh tiah a sak. A siartu kan zate parah Pathian in thluasuah malza in peksak hram seh. Thlacamnak malte ka run nei ta hrih ding. Emmanuel Pathian, nang kan hnenah umtu Pathian, kan mit in kan lo hmu thei lo, kan kut khal in kan lo tham thei lo nain, nang kan hnen i na um a si timi hi kan thinlung, kan thlarau in Bawipa na theiter i, cuih na umnak in kan hnenah a um ti a fiangnak in na ngamnak in peknak parah Bawipa na hnenah lungawi thu kan lo sim. Tuini a ra suaktu kan zate ka u ka nau pawl siseh, a ra suak thei lotu ka u ka nau pawl kha siseh, Pathian na umpinak hi kumkhua in a hmun a si timi nangmah in theihter le sal aw. Rundamtu Jesuh Khrih min thla ka cam si, Pa Pathian nung. Amen. Tuini ah Emmanuel timi thuhla thawn Pathian thu thazaang pek dingin ka run hril a si i, himi Pathian thu le hla ka feh hlanah hin ti, thusunnak pakhat pahnih tete kha kan nei ding ti, kan lakah hin ti, leilung tlunah hin ti, na ṭih zetmi hi ziang a si? Na ṭih zetmi thil hi ziang a si? Nan duhduh hi thih ti, thih, ṭih, thla si. Thih ti, thihnak a ṭihtu. Hrek a dang te. Ziang si nan ṭih bik? Thi zik te ding ti, cat te ro ding ti aw. Ziang mi si? U Hniang, nang te, na nunnak hin ti, ziang mi si na ṭih bik? Na bo ah, na nunnak ah. Ṭihmi cu pakhat lawng si lo, ṭihmi cu tam tuk. Ti si, ṭihmi tam tuk lakah hin ti pakhat. Nat hi ṭih bik ko. Si, nat ṭih bik ti. Si. Leilung tlun kan len lai hin ti. Ṭihnak tampi hrekkhat cu si dawt ding ṭih ti vek ti. A umtu kha kan um ding. Si lo le, hrekkhat fala tlangval khi na darling in khi ti a lo tlansan ding a ṭihtu kha nan um men thei ti. Nan um maw? Si. Si lo hmanah hin ti. Hnaṭuan a lo thoh kha ning te nan ṭih maw? Nan ṭih ti. Visa ngah lo ding kha kan ṭih. Ṭihnak hi leilung tlunah hin tampi um a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in ti, himi Japan ram ah khin ti, himi Japan pawl ih an ṭih zetmi tampi lakah khin pali in ka run sim ding. Pakhatnak hin ti Japan pawl ih an ṭih zetmi cu ti, the fear of social disharmony. လူမှုရေးမငြိမ်ဝပ်မှုကိုကြောက်ရွံ့ခြင်း. လူမှုရေး ti an hnaṭuannak hin ti, social disharmony ti pakhat le pakhat an simpi lo ding, hnaṭuanpi pawl thawn simpi lo ding timi hi an ṭih zetmi pakhat a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in kannih khal in khi ti kan hnaṭuannak ah hnaṭuanpi pawl thawn simpi lo ding, သဘောထားကွဲလွဲ ding khi kan ṭih zetmi pakhat khal a si ve thotho. Cun a pahnihnak ih an ṭih zetmi cu ziangmi ti si ahcun ti, the fears of natural disaster, သဘာဝဘေးအန္တရာယ် cong dingmi hi an ṭih bikmi si. Japan cu kan thei cia vekin tsunami ti thil a ra dingmi khi a tam tuk, ngahring khal a hloh thei ringring. Khavek si khin cumi khal hi an ṭih zetmi si. Tu leilung tlun ah khin, tu lai takah thil cangmi Philippines ah khin typhoon ih ruang khin ti minung thawng tampi thi zo si. Zaangfah um ngaingai, ei a meh ei ding nei lo phun tampi um. Cuvek thotho in ti ṭihnak ti hi Japan khal in an ṭih zetmi pakhat a si. Cun kannih khal hi kan ṭih ve ding ka zum. A ruang ah cun ti, leilung tlun ah khin ngahring hloh le typhoon tivek ti ngahring ဘေးအန္တရာယ် tam bik hi ti a cang thei ring cu Japan khal tel a si. Curuangah khin khuate lam ih ummi pinle thawn a nai deuhmi hrekkhat tla cu Japan pawl in ngahring a ra ding ti, cun thlisia a ra ding, tilet a tho ding tivek an sim tikah khin ti hrekkhat cu an ṭih em em tu khal an um ding. Kei cu ka ṭih lem lo ih, asinain ka ṭih lo nain timlamnak bek khi pakhat hi ka nei si. Ka ṭih lo ka ti nain, cun ngahring khal khi a caan caan ah khi a hloh ṭheu si. Ngahring hloh khi kan Kawlram ah khin, kannih Laitlang lam veve tla cu kan cong dah lo tikah khin khi ngahring a hloh maltete fatete khal khi maltete khi kan ṭih cu. Cun a pathumnak ih an ṭih zetmi cu ziangmi ti si ahcun ti, the fears of failures and shame, ကျဆုံးမှုနဲ့အရှက်ကွဲခြင်း timi hi an ṭih zetmi si. Zirnak tampi an kai, interview an tuah ih an awng lo ti. Kanmah khal khi, kei khal khi interview ka awng lo si. Singapore ah hnaṭuan ding khi interview ka tuah si. Ka tuah ih skill ti, ziangmi skill si na nei, ziangmi experience zat kum ziangzat si na nei zo ti in ti si. Experience le kum khat ka ti, khasi ahcun kan lo duh lo, himi cu heavy ti, run ding a si ruangah khin ti, kan lo let khan thei lo ding in ti si. Rualsuang lam si, ka awng lo si. Ka sim duhmi cu ti, minung tampi in kan nunnak khal ah siseh ti, minung tampi TOEFL tivek ti, mi khuan tampi an awng lo, an phi, ကျဆုံး, tlawng khal tampi nan kai, awng lo tivek ti, um caan ah khin ti ṭihnak in nan khat ṭheu ding khal ka zum a si. Anmah lawng si lo ti leilung tlunpi ih ti kan tonmi le cun Japan ih an tonmi a si. Cun a palinak cu the fears of uncertain futures. မသေချာမရေရာအနာဂတ် ih ziangmi kan cang ding timi khi a zo pohpoh Japan lawng si lo, a zo pohpoh ih kan ṭihmi si. Na nunnak khal ah khin ti ka tar hnu ah cun kum hi zat ka kim zo, nupi le ka nei hrih lo, pasal le ka nei hrih lo, ka nu ka pa le cawm ṭul lai ding ti, မသေချာမရေရာဘဝ ah hin tampi um ve. Cun annih tla cu, Japan tla cu nupi le an nei paih lo, pasal le an nei paih lo. Kan tar hnu ah ဘိုးဘွားရိပ်သာ ah hin ti kan um ṭul ding, kan vakvai ke maw timi khi ti, zo si in zoh ding timi ṭihnak in a khatmi hi leilung tlun ah hin leng kan si. Cun kanmah nunnak khal ah khin ti ṭihnak a nei lo khi kan um lo ding. Ṭihnak in a nei a khat ṭhehmi tu a khawm lai rero hmanh ah khin ti, amah na thinlung ah khin ti na rualpi ih na paisa pukmi te khi pek a cu zo, na pek thei hrih lo, paisa le na nei lo, na ṭuan le simpi lo, ṭihnak in a khat ding ti, ṭihnak in a khatmi lawnglawng kan si. Cumi lai caan ah khin ti, Emmanuel, Pathian na hnen ih ummi in ṭih hlah a lo titu cuih Pathian ih thu khi tuini ah khin kan sim ding a si. Himi hlante pakhat ah khin ti kan sungkhat pa pakhat si. Hlanlai, malte hlanlai deuh si, kan hak deuh ah khin an lo khi thlan kiang a si. Kan khua ah khin mithi khi ti, nikhat ah khin a caan caan ah khi minung pathum ti vek an thi si. Khavek te khin tu le tu in khi a hlehce vekin khi thlan ah khin khi vek phum ringring. Cun thlan kiang ih kan sungkhat pa lo a thlo ruang khi mi in an sut. Pakhat ta an ti, pakhat ta ti cu khi ka rang ti vek pungsan maw le khi duh kawi maw le uli ti vek pungsan khi thlan kiang lo na tho, na ṭih maw a ti. Ka ṭih lo nan ka thin a nuam lo a ti. Ka ṭih lo nan thin nuam lo. Ka sim duh san cu ti, ṭihnak in mi khi, mi in a neh tuk tikah khin ti, zianghman khi tuah thei nawn lo in um ṭheu a si. Curuangah pakhat hnu pakhat nunnak kan zoh ding. Pakhatnak a nunnak kan zoh dingmi si ahcun cu Mary le Joseph nunnak kan zoh ding. Hitawk hmun ah Bible sungah kan hmu thei vekin Mary hi fala thianghlim si. Luka a tumpi pakhatnak kan zoh a si ahcun, pakhatnak kan zoh i, a tumpi 1, a fatte 26 ihsin i 38 tiang kan zoh a si ahcun, ziangmi ti si ahcun ti, vancungmi in thu a simmi a si. Nau na pai ding a si. Cumi a sim tikah, "Kei fala thianghlim ka si. Ziangtin so a cang thei ding?" timi khi a ti si. Cun Thlarau Thianghlim ziang a ti, "Pathian hrangah thil cang thei lomi um lo. Ṭih hlah aw. Mari, ṭih hlah. Ka lo umpi ding." Cule vancungmi in, "Mari, ṭih hlah. Pathian mithmai ṭha na co a si," a ti. Hitawk hmun ah khin ti, Mari i a tonmi, a ton dingmi khi ti, ziangmi ti si ahcun ti, pasal nei lo in Thlarau Thianghlim in nau a pai ti cu, khami khi ṭha ba rawh. Minung dan khalah khin, na pasal thawn khi, na pasal dingmi thawn hi nan ham awk, kum 1 cu tin nan ham awk. Cumi kai sungah na pasal si lomi nau na pai bang ta sehla khi, na sung na khat lawng si lo, na khuabup pawl in khi a lo relsia ding si, ningzakza ding si. Cu lawng hman si lo, a pasal dingin a ko ding i, mi hmaiah khi lung in deng that dingmi a si. Cumi dan khi tuar ding si. Cuvek ṭhiamṭhiam in Joseph khal khi a tuar ding hi ziangmi ti si ahcun, amah i fa si lomi pakhat khi nau a pai ti a theih tikah khin a ningzak em ding si. A sungkhat pi pawl khal in khi a rel a si em ding si. Asinain Thlarau Thianghlim in theihtermi cu, "Ṭih hlah aw, keimah hin ka lo umpi ding a si," timi hi aw a si. Tuini ah khin ti, kan nunnak cio ah hin ti, harsatnak buainak tampi um ding, asinain ṭih hlah aw timi aw hi ti, Pathian in lawng in a ti theimi a si. Tuini ah ziangmi ka sim duh ti si ahcun, Pathian in Mary le Joseph hnenah khin ti, theihtermi aw cu ti, Thlarau Thianghlim hmangin fa nan nei ding ti si. Cun na nupi ah hin na ṭhit ding ti Joseph khan hnen khalah hin thu a sim si. Pathian hnen in aw an theihmi khi minung dah cu an ṭih a si. Asinain tuini ah hin ziangmi thazaang kan lak ding ti si ahcun ti, Pathian in aw a lo theihter duh a si. Cui Pathian i aw theih dingah khin nang khal in thla na cam ve. Pathian hnen thla na cam tikah Pathian na aw i theihter aw timi thla nan cam dah maw? Thla nan cam dah ti, kei khal in thla ka cam dah si. Pathian na aw in theihter le sa lo, na aw ka thei duh si tiin Pathian hnen thla ka cam. Asinain Pathian in aw a lo theihter ngaingai si ahcun na tuah ngam kem timi si. Ka question cu ti. Pathian aw thei dingin thla na cam. Asinain Pathian in a aw a lo theihter ding si ahcun na tuah ngam kem, na fehpi ngam kem? Cumi khi si. Okay, upama pakhat ah hin ti. Na hnaṭuanpi ah hin na ngaih lo zetmi pakhat khi ti. Na hua zetmi nu khat si ding, pa khat si ding. Cumi hi va duhdawt aw ti Pathian in a lo theihter sehla ti na duhdawt thei kem? Na ngaih lo zetmi si, na mit kem em zetmi khi duhdawt ding timi hi a har em ding si. Hnaṭuanpi nangmah a lo zuar ring hi Japan ah hin ti pakhat le pakhat hek awk a tam tuk. Hnaṭuanpi lakah kan fel lonak pawl hek awk, a ṭhat luci pawl hnenah hek awknak a tam tuk. Cuvek karlak ah khin cumi pa nu khi va duhdawt ding ti Pathian in a lo timi khi na duhdawt thei kem? Thil ol ai si lo ding. Cumi lawng si lo. Pathian ram hrangah rinum zet dingin peknak lamah ṭhenhra ṭhenkhat ah siseh, mi harsa pawl bawm ding ti Pathian in aw a lo theihter ding na thinlung sungah na tuah thei kem? Thil ol ai si lo ding na tuah thei kem? Cumi si tuini ah hin ti kan thinlung ah hin Pathian aw cu kan thei duh cio ko nain Pathian in theihter ngaingai tikah hin ti tuah ding hi harsa ṭheu si. Asinain duhdawtmi u le nau pawl, cui Pathian in a lo tuahtermi khi ti amah in ṭau in a lo lak ding si. Ṭih hlah aw a lo ti si Pathian in. Thukam hlun kan zoh tikah khin ti profet tampi, tampi ti, Abraham le pawl thawk in, Noah le pawl thawk in, tuni ah khin ti kan chairman khal in Joshua a tumpi 1 a fate 9nak a siar. Ṭih hlah aw, cak zet le ralṭha zet in um aw, ka lo umpi ding an ti. Profet le pawl khal, Mosi khal Pharaoh hnenah khin feh ding a si. A mi pawl run suak ding a si. Pathian in ziang ti, ṭih hlah aw, ka lo umpi ding a ti. Tuini ah ṭih hlah aw, ka lo umpi ding titu Pathian a si. Cui Pathian in a lo, aw hi a lo theihter duh i, cui aw theihtermi khi ralṭha zet ding hin tuah ding hi tuini ah hin ti kannih mino tete hi Pathian a lo duh si. Curuang hin ralṭha zetin ti Pathian i aw ti, hlahruainak ah siseh, music lam ah siseh, peknak lam khal ah siseh ti, Pathian in na thinlung sung i ti a lo biakmi aw nem te na theih si ahcun ralṭha zetin tuah suak awla, Na kiang ih a um ringringtu Emmanuel khal in khi ti a lo umpi ding a si. Cumi na tuah ruangah khin ti na kiangkap pawl in ti a lo theithiam lo ding chinchin in, cumi aw cu na kiangkap hnen ih a rami aw a si lo, Pathian hnen ihsin a rami aw a si ruangah khin mi menmen ih theih thei lo a si. Nangmah hnen a theih ding ih Pathian a lo pekmi a si ruangah khin ralṭha zetin tuah ding khal in ka lo sawm duh a si. Tu ah khin fellowship kan thok rero a si. Curuangah khin ti hlasaknak khalah siseh ti, hlahruainak khalah siseh, music lam khalah siseh ti, cun bulpak khawmnak khalah khin, khawmnak khalah siseh, mi an khawm e, khawm lo e maw, mi an tam e, tam lo ah khin kan buai ding ciammam si lo ih, kan buai dingmi cu Pathian ih in theihtermi aw hi ti, ṭawn ci takin feh in ralṭha zetin kan tuah dingmi thupi si. Cumi ah cun, cumi lawnglawng ah khin Pathian in a lo umpinak hi nangmah ihsin thokin na kiangkap pawl in a lo thei vivo ding a si. Hitawk hmun ah khin Joseph le Mary khi hi lai caan ih ti sungphetchet an chiahmi hi ol ai lo ding a si. Ningzakza ding a si. Asinain kumkhua a hmun dingmi hi sungphetchet an chiah a si. Pathian in hitawk hmun ah tuni tiangah ti kum 2000 a liam zo si Jesuh Khrih suahnak hi. Asinain tuni tiangah Mary Joseph, Mary Joseph ti kei khal in Pathian thuthang ṭha simnak ah le thazaang laknak ka hmang ziang ruang a si. Pathian in ka lo umpi ding timi a kumkhua in a umpi a si. A thuanthu kha a kumkhua in a umpi ih a thuanthu kha kumkhua in a hmun dingmi a si. Curuangah tuini ah ti duhdawtmi nu le pa u le nau, na nunnak ah hin ti Pathian ih aw in theihtermi pakhat cio hi kan bang aw lo ding. Cumi hitawk hmun ah khin ti rukeng tlang in tuah suak ding khi tuni ah khin ka lo sawm duh a si, keimah sin thokin. Cun hitawk ah cun kan feh ding ih ziangmi si ti si ahcun, amah in fa a hring ding ih a ming ah Jesuh tiah na sak pei, ziangahtile a minung pawl kha an sualnak ihsin a run suak ding a si, tiah a ti. Ziangah kan sualnak hmuahhmuah ihsin run suaktu ding hi Jesuh Khrih hi kan hrangah hin a liamcia ah hin a suak ṭheh zo a si. Himi khi profet hitawk hmun ah 22nak kan zoh si le, Bawipa in profet hmangin a sim ciami Fala Thianghlim in timi khi kan, cumi hi Matthai in thukam hlun Isaiah tumpi 7 hnen ih, Isaiah tumpi 7 ih a kukami a si. Isaiah tumpi 7 a fate 14nak ah khin ziangmi thil cangmi ti um si ahcun siangpahrang Bawipa in khi ti an ram hi Judah ram khi ral pawl in an do thlang ding a si. Ral pawl in an do ding hi ṭihnak in a khat a si. Curuang khin Isaiah in khi himi khi namei a ra sal dingmi hi thu a sim. Fala Thianghlim in nau an nei ding, nau pai ding in nau nei ding. Cumi kumkhua in a hmun dingmi siangpahrang si ding, Emmanuel a si ding timi khi a peknak hi Matthai in a kuka salmi a si. Himi Isaiah ih a ngan salmi ihsin thokin Matthai in a kuka salmi a ngan sal kum ziangzat a rei ti san, kum 700 rei si. Hmailam caan ih thil a ra lai dingmi tiang ih thei ṭhehtu Pathian in ṭih hlah aw a lo ti tla cu ziangtlukin sawn hnangam ding a um. Hmailam caan ih thu, a liamcia caan kha ih thil cangmi siseh, tui le si caan ih thil cangmi siseh, a liamcia caan, a hmailam caan a ra lai ding hmuahhmuah khal thei ṭhehtu Pathian in ṭih hlah aw a lo ti a si tuni ah. Baibal sungah ṭih hlah aw, na thinphang hlah timi hi vei 365 a si. Kum khat ah khin vei ni 300 le ni 65 ti a um. Nitin kan nunnak ah ṭih hlah aw, ka lo umpi ding ti cui Pathian in in ti si. Curuangah khin ti Jesuh Khrih kan hrangah a suahnak hi kan sualnak hmuahhmuah in run dam dingah khin a run suahnak a si. A liamcia kum 700 ah khin prophecy a phuancianak a si. Curuangah khin kan sualnak hmuahhmuah hi in run suaktu ding khi Jesuh Khrih hi a suak zo a si. Himi san ah khin ti dungthluntu pawl san ah khin Gnosticism timi um. Gnosticism timi cu ziangmi ti si ahcun, thlarau cu a ṭha, asinain taksa khi sualnak in a khat a si ruangah khin a ṭha lo a si ti. Curuangah khin annih an zummi cu ziang si ti si ahcun Jesuh Khrih hman khi za ah za khi ti minung a si lo. A ruang cu minung ah za za si ahcun sual in a khat ve ding, sual in a hnihhnawh ve ding a si ti an zummi a si. Curuangah Jesuh Khrih leilung tlun a ratnak hi ti manifestation, kuyong a piah maimai a si, minung ah za za ngaingai a si lo ti an zum a si. Hitawk hmun ah khin ti Jesuh Khrih leilung tlun ah khin a ratnak san khi ti hitawk hmun ah khin kan thlarau lawng rundam ding a si lo i kan taksa rundamnak ding khal a rami a si timi khi ka simfiang duh a si. Thlarau dan ah khin ti misual kan si. Kan tum le kan dah ruang i kanmah ruang i sual, misual kan si ruangah misual kan si loin, sualnak kan tuah ruangah misual si loin, sual tefa kan si ruangah misual kan si. Cumi khi ti thlarau lam dan kha run suak ding hin Jesuh Khrih a ra. Cumi lawng si lo, taksa dan khalah run suak ding ah khin in ra si. Nitin na neh thei lomi ti, na thinlung ah ti, na neh thei lomi pawl hmuahhmuah neh theitu ding Jesuh Khrih Emmanuel kan kiangah um si. Curuangah khin ti, kuat hnih Korin tumpi 5 a fate 17. Zozo khal Khrih thawn an pehzom awk si ahcun mithar a si. An nun hlun cu a cem i nun thar a thok zo a ti. Na nun hlun a cem ngei ngei lo a si ahcun ti, nun thar ziangtik hmanh ah khin na suak thei lo ding si. Na nun hlun hmuahhmuah cu Jesuh Khrih in a lo rundam ṭheh zo, cross par a ṭheh zo a si. Cui a ṭheh i ruangah hin ti nun thar a thok ding khi kan ṭul a si. Tuini ah ti, nun thar in ziang ruah nun thar in na thok thei hrih lo. Kum a liam tu ah khin na ṭhau na sanga a liam thlang ding si, na ṭhau na set cia a thok thlang ding. Kum a liam vivo ding asinain kan kel vivo, kan tuahmi khal a kel, kan ruahnak khal a kel, kan tumtahmi khal a kel, Pathian thawn kan pehzomnak khal a kel ringring si ahcun ti, na piangthar maw, na piangthar lo maw timi hi kan cek fel ding khal hi a thupi zet a si. Curuangah kei Thuthangṭha simtu pa khal khi ti, Pathian duh lo zawng lungput dang ka feh lai caan ah khin ti, himi hi mi piangthar pakhat hi tuah ding a si maw? Himi ka tuahmi hi a dik maw timi khi nasa takin ka cek fel sal ṭheu a si. Ka piangthar maw? Ka piangtharnak hi a felfai maw ti ka cek fel sal ṭheu a si. Curuangah khi na nunnak hin ti, na piangthar maw, piangthar lo maw hi ti na cek fel sal tu a si. A ruang cu Bible sungah mi tu ka ti bang hin ti, zozo khal ti Khrih thawn an pehzom ah an nun hlun a cem a si. Kan nun hlun pawl hmuahhmuah hi Jesuh Khrih in cross par in ṭheh fek sal zo ruangah khin ti, a thar in kan thok ding a si. A thar in a thok zo a si a ti. Ka sim duhmi cu za ah za khi mifel na si ṭheh ding tiin ka lo ti duhnak si lo. Asinain Jesuh Khrih thawngin pakhat hnu pakhat khi, ke pakhat hnu pakhat khi na kal vivo ding i, pakhat hnu pakhat na neh thei lomi pawl na neh ding, na thianghlim lonak pawl khi na thianghlim vivo ding ti ka sim duhnak a si. Za ah za hitin na ṭha ṭheh thei lo ding. Asinain Pathian na rinsan in Pathian amah na ben si ahcun Pathian in na neh thei lomi pawl hi a lo nehsak ding. A ruang cu amah hi Emmanuel Pathian a sinak a si timi hi kan hmu thei a si. Curuangah hin ti hi leilung tlun caan tawite sungah hin Pathian i umpinak hnakin a thupi hi zianghman um lo a si. Pathian i theipinak hnak hi a thupi khal hi zianghman um lo a si. Hi tawk hmun ah khin Joseph khi a mang ihsin khi Pathian i umpinak khi a sim. Tuini ah khin ti Pathian umpinak khi ti mang lam khal in khin beisei nawn hlah aw. Himi thuanthu pakhat hi nan thei cia zo khal hi ka zum. Hlan lai ah khin ti, kan nauhak lai ah khin evangelist pakhat pa i thusimmi a si. Ziangtin thu a sim a si ti ahcun ti pakhat pa khi hmuhsaknak hmangin khi ti Pathian i rundamnak ngah ding le Pathian i aw hi a thei duh si. Cutikah khin anih in ziangtin a beisei ti a si cun Paul khi zumtu pawl hrem ding khin Damascus ah khin a feh nan ti. Damascus a feh tikah khin ziangmi si sia cun tleu in khi a sun. Tleu in khi a mit a sun tiah khin Pathian ziang tuahter i duh ti si. Cu vek pungsan a beisei si. Anih khal pacangpa pakhat kha vek a beisei. Kha vekin khi thla a cam ring ṭheu. Danglamnak ti khal a hmu dah lo. Cumi a thlacammi a fapa in a thei. A fapa in a thei i nikhat cu a bawh. Thingkung par ah a kai i depmei ti thawslet kumpi thawn a bawh si. A bawh i a pa thla a cam. A pa thla a cam i Pathian i langnak in pe aw ti. A pa in, a fapa in khi depmei thawn khi a mit ah khin a kap si. A mit ah a va kap i Bawipa, ziang tuahter i duh ti a kut khi a lem i, Bawipa, ziang tuahter i duh a ti. Cun a fapa in ziangmi a fial ti si cun, tho awla na caw rawl va pek aw a ti. A timi cu ti, tho awla na caw rawl va pek aw a ti. Nitin a pa in khi caw rawl a pekter ṭheu si. Cumi khi a ning tuk ruangah a si. Tho awla na caw rawl va pek aw si ti. Nan hninak dingah ti, nan sing lonak dingah, nan hninak dingah ka lo sim ve mai mai mi si. Ha ta maw? Curuangah khin ti, Pathian in ti, langnak, hmuhsaknak hi ti, na mang ihsin khal hi ti, a ra lo ding. Tuini ah a famkim, Pathian in ti, lang, Pathian in special in ti, Mi hmuahhmuah theihnak dingah general ti, a tlangpi hmuahhmuah an theihnak dingah khin ti, a sersiammi in Pathian in keimah hi sersiamtu ka si a langter. Ni le thlapi arsi pawl hmuahhmuah khalin Pathian in ka um a si a sinak a langter. Special a danglam hleice, a thuk hleice in Pathian ih umnak cu, a langfiangnak cu a Fapa Jesuh Khrih le Bible in sin a si. Cu ruangah khin ti, mang ti vek, hitawk ah prophet um ding, hitawk ah Jesuh Khrih a ra ti hi beisei hlah aw. Jesuh Khrih a ratnak kum 2000 a liam zo. Cun a hleice in Pathian in Bible in pek a si. Cui Bible thawn nitin Pathian thawn pehkomnak a thu a hram ziangtinkim in sim ṭheh zo a si. Cu ruangah khin ti, kannih khalin khi beiseinak tampi mang in siseh, prophet ka lo pek ding ti hi minung tampi in caan ni neta hin tampi a ra ding. Asinain cuvek pawl hi kan beisei lo pei uh timi khi ka sim duh ruangah a si. Cun Emmanuel timi khi ka sim ding. Himi zukte hi thuanthu te khi te ka sim duh ruangah a si. Himi zukte khi, himi khi a hming, amah miphun hming khi malte no ka hngilh duak i kha. Oh, Cherokee miphun pawl si. Himi Cherokee miphun pawl khi tlangval te ti note an si ding tikah khin, anmah hruaitu ding si tikah khin, a pa in khi hram an khua ihsin a hla zetmi hram ah khin ti hram lakah khin a hruai. Hram lakah a hruai ding i a mit khi a hup ding ti si. A mit hup ding i zanvar in a um ding i nisuak hlan lo sung tiang khi um ding a si. A phoih a ngah lo si. A phoih sual pang si ahcun cu a qualify lo ding si. Cutikah cumi tlangval pa te cu zanvar in cumi hram lakah khin a um si. Cutikah khin ziangmi si ahcun ti hram lakah khin ti aw phunkim i sahrang aw khal si ding, ṭihnak cun cu chidan ti vek a phunphun aw khi a ra ding si. Cuvek aw phunphun a ra ding si. Asinain zing a run thleng i, zing a run thleng tiah khin ti, cumi a mit a phoihmi khi a phoih ding ti si. Cutikah khin cumi a pa in a fapa hi hram lakah a hruai i a mit hi a ṭen cun a ret ta si. Cun a pa khi amah thawn a hla, amah thawn ti, amah thawn khi a fapa in khi a pa khi a um le um lo ti a thei lo si. Cutikah khin zing a run thleng tikah khin a mit khi a phoih tikah khin ti, a kiangah khin zo si um tiah a pa um ti si. Cutikah khin a kiangah khin a pa um tiah khin ti, a pa in a sutmi cu ziangmi ti si ti. Himi na mit na hup lai caan ah khin ti, ziangmi si ti na khansa ti. Aw thinkim, ṭihnak ziangtinkim in ka khat si a ti. Ka sim duhmi sawn cu ziangmi ti si ahcun ti, hi leilung tlun ah khin ti, blind ti, kan hmailam ah ziangmi a cang ding ti mitcaw bangin ke kan kal reronak ah khin ziangmi a cang ding ti kan thei lo. Asinain Emmanuel, Pathian kan hnenah a um a si ti na thinlung taktak in na thei i amah na ko si ahcun cui Pathian cu na ṭihnak hnakin a tum sawn Pathian a si. Leilung tlun dan in, leilung tlun zoh dan in hi khawvel na zoh si ahcun ti, ziangtin kan nung thei ding? Mi cu van an thleng ṭheh zo, an lian, an mawi, an hminthang, lennak lam khalah, fimnak lam khalah an famkim ṭheh zo. Asinain cui Emmanuel na neih lo a si ahcun ṭihnak in na khat thotho ding a si. Leilung tlun in mifim bik pa khal in ṭihnak in a khat. Leilung tlun in milian bik pa khal in ṭihnak in a khat. Leilung tlun in farah bik pa khal in ṭihnak in a khat si. Pathian ih umpinak na nei lo hri ngei si ahcun ṭihnak in a khat ringring ding a si. Asinain Pathian na nei a si ahcun ti, ṭihnak um lo ding ka tinak si lo. Ṭihnak um ko ding nain, asinain hi ṭihnak par ih thuneitu pa in na kiangah um ring ding ah hin hnangamnak lungawinak in na nun zalam tluan na feh thei ding, ke na kar thei ding a si. Cumi si kan danglamnak zumlotu le zumtu. Cui Pathian na nei ding hi thupi a si tuni ah. Cui Emmanuel na nei ding hi thupi a si. Hlanlai ah Adam le Evi Pathian thawn tlai ni nem ah hin nuam takin an leng tlang. Asinain sualnak ih ruangah hin sualnak a rung lut tikah hin Pathian thawn fellowship an nei thei lo. Cun Pathian in a mi pawl thawn pehtlaihnak, fellowshipnak a nei duh tuk. Pathian in prophet pakhat hnu pakhat a thlah, a mi pawl thawn pawlkomnak tuah thei dingin, puithiam khal a thlah, a mi pawl thawn pawlkom thei dingin. BC 900 le ti ah hin Jerusalem temple Solomon in sakmi khi kan dung thla lamah khin Pathian thu ka simnak khin nan mang lai ding ka zum. Ziangmi ti si ahcun himi Jerusalem temple pi 957 ah khin sakmi a si. Asinain himi khi ṭhiatbal in a um tikah khin Pathian ih Thlarau Thianghlim khi himi Solomon temple ah khin a ra sal nawn lo a si. Cun kan dung baite khalah hin Pathian thu ka sim. Nannih Judah pawl in Jerusalem ah khin Pathian nan biak. Kannih Samaria mi pawl in Gerizim tlang par ah Pathian kan biak a ti. Jesuh Khrih in cuvek caan, cuvek pawl hmuahhmuah khi ti an net caan um ding. Nanmah khi Pathian ti, tu rori ah Pathian a biak caan na ra ding timi cu ti Pathian Immanuel a ratnak ding a sim a si. Tuini ah khin ti, a liamcia caan ah khin ti Pathian thawn pawlkomnak tuah theinak ding ah khin ti he le chet in ti Pathian thawn pawlkomnak ding ah khin an tuah an ti, an duhduh in Pathian an biak thei lo, an duhduh in khal raithawinak an tuah thei lo. Asinain himi thukam thar le thukam hlun karlak khalah khin kum 400 lai khi caan um si, caan a liam si. Himi lai caan khalah khin Pathian in a silence, zohman thawn Pathian a biak lo. Asinain Jesuh Khrih hi a suak a si. Jesuh Khrih a suaknak san khi Pathian kan hnen ih kumkhua umnak ding a si. Sual ih kumkhua ih sual ih thihnak ding mi hi kumkhua nunnak ngah ding ih in tuahsaknak thu si. Cumi hramthawknak ding hi Pathian in tuahsak si. Cumi hi tuini ah khin ti kan thei lo, kan cohlang lo si ahcun ti, Jesuh Khrih hi nauhak te a suak ringring ti vekin kan thinlung ah khin kan ruat rero pang ding khal hi ka duh lo si. Jesuh Khrih hi a suak ṭheh zo, kum 2000 a liam, kan hrang kha a thi ṭheh zo, kum 2000 a liam. Tuini ah khin ti, Jesuh Khrih a suak ding a thupinak bik cu ziangmi te si, na thinlung sungah Jesuh Khrih a suak ding hi a thupi bik a si. Jesuh Khrih na thinlung sungah a suak hrih lo si ahcun Christmas kum tampi na tuah ding, na hmang ding, na tuah ve ding, mi vekin na nom ve ding, na pio ve ding. Asinain cui Jesuh Khrih Immanuel timi khi na thinlung sungah khin a suak hrih lo si ahcun, na hrangah khin Jesuh Khrih Christmas na hmannak khal khi ti, minung dan taksa dan ahcun na hmang ko nain, asinain a taktak in Thlarau Thianghlim Pathian thu thawn na hmang hrih lo a si. Cui Immanuel cu tuini ah khin ti kan hnenah um ringringnak si. Duhdawtmi nu le pa, u le nau, nu le pa kan kiang khalah um lo, u le nau sungkhat khal um lo, na hnaṭuannak ah tin seiphi si hmuh tampi a um ding, ṭihnak tampi khal um ding. Cui ṭihnak pawl hmuahhmuah a neh theitu Pathian a si. Cui ṭihnak sung ih khin a lo run theitu khal Pathian a si. Tuini ah khin ti Mary le Joseph hi ziangtluk in cu an ṭih ding, mi relsiatnak, lungdengnak khal an tuar ding a si. Kei pheiphei khal ka hammi pakhat falanu khi keimah thawn a si lomi pa dang thawn naupai, nau nei bang dah sila, chetchin ka ṭhen ding si. Minung dan ah ka ṭhen ding si. Cun keimah lawng khal in si lo, mi hmuahhmuah khal in relsiat a tuar ding si. Asinain cu pawl hmuahhmuah Pathian in ṭih hlah aw, ka lo umpi ding si. Hi pawl hmuahhmuah, kan ṭihnak pawl hmuahhmuah kan neh theinak dingah ziangmi si a ṭul bik ti si ahcun, ziangmi si a ṭul ti si ahcun, amah hnenah hi tuah si. 38nak ka run siar ding. Luka tumpi 1:38. Mary in, "Kei cu Bawipa ih salnu ka si. Na sim vek cun ka parah si ko seh. Bawipa, na simmi vekvek ka parah si ko seh," timi kan ti ngam ṭul a si. Bawipa, ka nunnak hi na duh vekin si ko seh, nangmah ih lungkimnak vekin si ko seh timi hi kan ti ngam ṭul a si. Cumi lawnglawng ah hin ti, Pathian ih umpinak khal hi a dang hleice in kan khansa ding a si. Hitawk hmunah, "Kei cu Bawipa ih salnu ka si," a ti. Bond servant ti cu ti, himi hi ka sim fiang ta ding. "Kei cu Bawipa na salnu ka si," a ti. Sal hmanh ah khin ti, sal menmen a si lo hi pawl hi. Ziangmi ti si ahcun ti, Israel mi pawl, Judah pawl dan ti Israel mi pawl khi ti, sal an nei. Sal an nei ih cui an salmi pawl mi khi kum 6 ti vek si ahcun ti, Jubilee ti vek khin thlah ṭul si. Na luat zo, na feh thei zo a si a ti. Asinain, "Ka feh duh lo, ka Bawipa, a kumkhua in na sal ah ka um ding, hitawk ah ka riancih ding," tiin a salpa, a sal bawipa hnenah a ti si ahcun, a sal bawipa in khi a ko ding ih a hna ah khin ti, an innsang ka bang ah khin hitin a khen ding si, a hmuatta um dingin. Cumi lawnglawng ah khin ti, a kumkhua in sal ah khin ti, a bawi hman hnenah khin ti, cohlannak a tuah ding si. Himi ṭongkam Mary a hmanmi si. Mary in a hmanmi ṭongkam a si. Tuini ah Bawipa kan ka in, Bawipa na duhdan vekin si ko seh ti menmen si lo. Bawipa na duhdan vek ka parah thleng seh. Harsatnak buainak a thleng ka le Pathian nangmah thawn pawlkom awknak hin ti. Ka daithlang lo ding, ka peh hi peh awknak hin ti ka cetter lo ding. Nangmah thawn ah hin ka rinum ding timi pek awknak si. Cui pek awknak na nei si, cumi pek awknak na nei ngeingei si ahcun Pathian a lungawi ding i cui Pathian kal in khi ti a lo umpi ding a si. Harsatnak buainak um ko ding nain cui harsatnak buainak khalah Pathian a lo fehpi ding si. Cumi si Mary a hlanmi hi. Na duhnak vekin kim ko seh timi. Curuangah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa na duhdan vekin tuiṭum Christmas ah hin ti na nunnak hin a thar in Bawipa na duhnak hi ka parah thleng hram seh. Ziang vek thil a cang khal le ka parah thleng seh timi khi kan nunnak ah kan ti ding hi a thupi a si. Cumi kan ti lawnglawng ah hin Pathian thu lam khalah hin kan cak thei ding, peknak lam khalah hin kan cak thei ding, ziangtinkim kan tuahnak kan cak thei ding a si. Curuangah hin ti Pathian i duhnak hi kan thinlung ah hin a um si ahcun kanmai duhnak pawl hi a cem vivo ding i Pathian i sunlawinak hi na parah a lang ding i Pathian in a mawinak hin a ṭhatnak hin hi a lo thuam ding a si. Cu Pathian a mawinak a ṭhatnak in a lo thuam tikah hin nangmah ah hin ti himi ka si ti sim ṭul lo ding. Mi in a lo ṭihzah mai ding a si. Mi in mithmai ṭha lo pek mai ding a si. Na hnaṭuanpi pawl khal in si, na teṭhi pawl khal in mithmai ṭha lo pek ding a si. Cumi cu nangmah ruangah a si lo. Pathian hnen i tangdor zetin na apnak hi Pathian in a lo thei i ruangah, a lo tihmapi ruangah hin amai a mawinak le a huham na in a lo tuam a si. Tuini ah hin ti Pathian i huham tuam sal na duh maw? Pathian i ti cahnak in a lo timawiter sal na duh maw? Na duh si ahcun cui Emmanuel khi na nei ding thupi si. Cui Emmanuel na kiang i ti a lo umpi ringtu Pathian khi nitin na nunnak ah Bawipa na duhdan vek si ko seh tin in submission na nei ṭul a si. Curuangah hin hitawk hmun ah Joseph khal in siseh, Mary khal in siseh, an nunnak i an tuahmi bikmi cu leilung tlun ah ṭih ding tampi um a si. Bawipa, nangmah lo cun maw tuzing hi ka tuah dingmi, ka hnaṭuan dingmi hi ka ṭih a si timi khi zing na tho khalah siseh, khawm kan nei ding kha siseh, Bible kan siar ding kha siseh, thla kan cam ding kha siseh, kan nei ngeingei si ahcun cui Pathian in a lo umpi ding ngeingei si. Ka lo amah khan ngam si. Salm 121 siarnak 4nak hin ziangmi ti si ahcun Israel a kiltu cu a itthat dah lo, a sing dah lo a si. Na khualtlawnnak, na fehnak zalam tlun ah sin ka fapa, ka fanu, ka lo kil ringring a si. Na bah lonak dingah khin, na hmai ah harsatnak na ton lonak dingah khin ka lo umpi ringring ding titu Pathian khi, cui Pathian hi kan nei hi a mak ho kho. Cui Emmanuel Pathian kan nei si, duhdawtmi u le nau pawl. Van le lei a kut i a ret i a duh a si ahcun a duhmi paohpaoh hi a cawisang i a duh lomi cu a namtla theitu Pathian si. Cui Pathian thawn, amah thawn pawlkom dingin, cui Emmanuel thawn biakkom dingin na caan sunglawi hi amah hnen pe awla cui na peknak rualrual in Pathian in a lo pek ve ding a si. Cui Pathian in na hrangah caan a nei i van sunlawinak pawl hmuahhmuah tanta in hi leilung tlun ah hin nangmah thawn pawlkom dingin caan a nei si. Cui Emmanuel Pathian in nangmah thawn a um tlang duh tukmi Pathian a si. Cumi hi na theih ding thupi a si. Vei tampi Pathian cun caan kan hrangah a nei nain kannih in anih hrangah caan kan nei ṭheu lo ṭheu a si. Curuangah hin duhdawtmi u le nau pawl, cui Pathian cun ti ziang hmuahhmuah na kut sungah um a si. A duh ahcun lennak kha a lo pe thei, a duh ahcun hminthannak kha a lo pe thei, ziangtinkim a lo pe thei a si. A duh ahcun siangpahrang pawl, siangpahrang a khan, a duh ahcun siangpahrang ihsin a tlakter. Nebuchadnezzar khal khi kum 7 khi ziang a cang, caw vekin hrampi ei si. Cumi ziangmi a tuah, zo in lawng a tuah thei, Pathian lawng si a tuah thei. Pathian lo zo in so a tuah thei ding cu ti vek. Cui Pathian ho kan biak, duhdawtmi u le nau pawl. Cui Pathian hnenah kan ra ding i, cui Pathian hnenah kan pan ding i, ziangtik hmanh in hnong lo ding si. In hnong dah lo ding si, in umpi ding si. Kan harsatnak, kan buainak pawl hmuahhmuah kha amah hnen kan thlen ding. Zohman hnenah kan sim lo ding, Pathian hnen kan sim ding. Cui Pathian in a lo umpi ding, in kaihruai ding i, cahnak huham thawn a lo thuam sal ding a si. Na ningzaknak pawl hmuah kha a lo hup teh sal ding a si. Hlanlai ah ziangmi na tuah timi hi ka lo buaipi lo, Pathian khan a buaipi lo. Asinain tui ah hin, tuni caan ah hin ti, ziangtin Pathian ram hrangah na nung ding timi hi Pathian a lo buaipi a si. Saul khi Stephen thatnak dingah hin teltu pakhat a si. A piangthar tikah khin, Pathian thu a sim tikah khin ti, Stephen thattu dingah le tel fawn. Pathian thuthang ṭha hi mi a sim tikah khin mi hmai ṭha a ngah kem. Tuini ah khin ti, Obama, thudang nan ruat lo ding. Zu na innpi pawl hmai ah khin Pathian thu na sim ding, tetti na khan ding. Ziangtin an ruat ding? Ziangtin an khansa ve ding? Hi pa cu a sim ve maimai. Himi ṭheh le a tuah kelmi a tuah ko ding ti an ruat kem? Asinain cui Pathian na nei si ahcun ti, cu pawl hmuahhmuah hnakin ti, amah ton pawlkom sal ra sal ding hi Pathian in khi thupi ah hin a ruat sawn si. A liamcia caan hi ah hin Pathian in hin ti, zianghman ah khin a sial lo si. Tui caan khi ti, amah thawn pawlkom le amah thawn fellowship nei ding, cu Emmanuel thawn um tlang ding hi Pathian in cumi hi thupi i a retmi a si. Tuni ah duhdawtmi, a liamcia na caan i thil na tuahmi kha hin zianghman ah khin ti, cumi in na nunnak hin ti, Pathian thu i a cah lonak hin a lo hmanmi Satan i hmanrua a si. Curuangah hi pawl hmuahhmuah kha hi na ruat lo ding. Hi pawl hmuahhmuah nehsak theitu Jesuh Khrih a run suak zo a si. Curuangah Mary, Joseph khal hi ningzak zazakin Pathian in ṭih hlah aw a ti. Tuini ah kanmah khal hi ṭih hlah aw in titu Pa Pathian in atu le kumkhua in nan hnenah hin ti a um ringringmi Pathian in nan fehnak, nan umnak, nan tuah ṭuannak tinkim ah hin cui Emmanuel Pathian cu Bawipa, nang lo cun ka um thei lo tiin a zungzal in ko ringringtu, pheh kho ringtu kan si theinak dingah a ngaitu kan zate parah Pa Pathian in thluasuah malza lo pek hram seh. Amen. Lungawi nan zate parah.